Үөрүүлээх чаас кыттыылаахтара киһи барахсан бу орто туруу бараан дойдуга кэлбит соруга диэн аналын көрсөн, алаһа дьиэ тэринэн, ийэ аҕа буолуу дьолун билии, кэнэҕэскитин аатын ааттатар кэнчээри ыччаты хаалларыы буолар. Таптал уонна эрэллээх буолуу бу хас биирдии киһи өрүү өрүү тутар ураты иэйиитэ буолар. Бүгүн биэс сыл бииргэ өйөһөн, өйдөһөн олорбут нэһилиэкпит убаастанар ыалларын Светлана Афанасьевна, Владимир Матвеевич Степановтары үтүө үгэскэ киирбит үйэ-саас тухары улуус кыһыл көмүс кинигэтигэр киирэр үөрүүлээх чааһын саҕалыыбыт. Светлана Афанасьевна 1948 сыллаахха Ньурба улууһугар Хатыҥ Сыһыы нэһилиэгэр холкуостаах дьиэ кэргэнигэр төрөөбүтэ. 1966 сыллаахха оскуоланы бүтэрбитэ, школа, производство, вуз ыҥырыытынан совхозка ыанньыксытынан икки сыл үлэлээбитэ. 1968 сыллаахха Бүлүүтээҕи педучилищеҕа үөрэнэ киирбитэ. 1971 сыллаахха училищены ситиһиилээхтик үөрэнэн бүтэрэн, Сунтаар улууһугар ананан кэлэн Кутана орто оскуолатыгар икки сыл учууталлаабыта. 1974 сыллаахха училищены 74 сыллаахха Элгээгэ көһөн киирэн учууталынан, интернат оскуолаҕа иитээччинэн, кэнники сылларга оскуолаҕа киирэр саастаах оҕолору бэлэмниир учууталынан, онтон икки сыл дьиэҕэ доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолору үөрэппитэ. Билигин биһиги күндү убаастыыр киһибит бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор. Онтон кини олоҕун аргыһа Владимир Матвеевич Степанов 1945 сыллаахха Сиэ нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Оскуоланы бүтэрэн, Сэбиэскэй армия кэккэтигэр үс сыл сулууспалаабыта. Армияттан кэлээт, Ленин ордьаннаах Элгээйи сопхуоска үлэтин саҕалаабыта, тутуу биригэдьииринэн 42 сыл эҥкилэ суох үлэлээн, бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсыбыта. Тутууга үлэлиир сылларыгар Элгээйи нэһилиэгэр элбэх саҥа тутуулар тутуллубуттара. Ол курдук оскуола, детсадтар, култуура дьиэтэ, тэрилтэлэр дьиэлэрэ, араас хабааннаах өрөмүөн үлэлэрэ. Бу манна барытыгар Владимир Матвеевич сүҥкэн кылаатын киллэрэн үлэлэспитэ. Үлэтин таһынан спорт көхтөөх кыттыылааҕа, волейболга сүүмэрдэммит хамаандаҕа киирэн нэһилиэк чиэһин улууска хас да төгүл көмүскээбитэ. Билигин ветераннар спортивнай хамсааһыннарын чилиэнэ, бочуоттаах сынньалаҥҥа олорон уолаттарын уолаттарынаан нэһилиэк олохтоохторугар сүүрбэ олорор дьиэ тутан биэрбитэ. Столяр буолан дьиэ миэбэлигэр тиийэ оҥорор. Элбэх дьоҥҥо-сэргэҕэ биир биэс хаччыта суох өҥө оҥорор. Светлана Афанасьевна уонна Владимир Матвеевич түөрт уол, биир кыыс оҕо амарах ийэтэ, аҕата буолаллар. Элбэх сиэн оҕо, эһэтэ, эбэтэ. Нэһилиэк биир тутаах ыала билигин да сүөһү иитэн, оҕуруот аһын үүннэрэн олороллор. Светлана Афанасьевна 1994 сыллаахха Алаас сцена ветераннарын ансаамбылын актыыбынай кыттыылааҕа. Онон күндү нэһилиэкпит убаастанар ыалларын бүөн саас бииргэ олорбуттарынан өссө төгүл эҕэрдэлээн туран, алгыстаах тойугун күндү дьоммутугар аныыр Евдокия Захарова. Бииргэ оскуолатын ааспыт, олох муударастарын баһылаабыт Тап уонна Тал диэн кэрэ тыл кэрэһиттэрэ бион сыл бииргэ олорбут ытык ыалларбытын улуус кыһыл көмүс кинигэтигэр киллэрэр үөрүүлээх чааһын, чааһын ыытарга тылы биэрэбит Сунтаардааҕы ЗАГС отделын начальнигар Анна Васильевна Григорьеваҕа. Үтүө күн буолуохтун дьэ биһиги бүгүҥҥү наһаа үчүгэй, наһаа долгутуулаах, үөрүүлээх түгэн күндү ыалдьыттарыгар, кыттааччыларыгар уонна эһиэхэ, Степановтар дьиэ кэргэттэригэр. Дьэ Элгээйигэ буоларын курдук сыл аайы буолар. Бак тэһии бука бары билэр буолуохха. Сыл аайы кыһыл көмүс дуу, эбэтэр бриллиант дуу дьиэ кэргэттэр наар баар буолаллар. Мин бэйэм даҕаны Элгээйиттэн сылдьар буоламмын, онон наһаа киэн туттабын. Тоҕо диэтэххэ, кыһыл көмүс ыаллар баар буоллахтарына, бу нэһилиэк чөл туруктааҕын уонна инники кэскиллээҕин бэлиэтиир дии саныыбын. Онон дьэ биһиги бүгүҥҥү юбилярдарбыт оруобуна 50 сыл анараатыгар олунньу 25 күнүгэр 71 сыллаахха оччолорго эдэркээн баҕайы Сиэйэ чулуу уола Быладьыымыр ол хаҕана баҕар Болуодьа диэн эбитэ буолуо буола дииллэр эбитэ дуу уонна Ньурба Таркаайытын кэрэ кыыһа Светлана бэйэ-бэйэлэрин көрсөннөр сүрэхтэринэн сөбүлэһэн иккиэн биир дьиэ кэргэн буоларга анаммыт күннэригэр ыал буолбуттара номнуо 50 сыл ааһар сылдьыбыт. Дьэ бу сыллар тухары эһиги бэйэ-бэйэҕитин таптаһаҥҥыт, убаастаһаҥҥыт, элбэх оҕону атаҕар туруораҥҥыт, этэргэ дылы үлэни таҥара оҥостоҥҥут, кинилэри бука барыларын киһи кынаттаан, үөрэхтэтэлээн, дьэ билигин элбэх киэн эһээ, эбээ диэн эһигини мип-минньигэстик ааттыыллара буолуо, эһиги онтон сүрэххит ортотунан этэргэ дылы киирэн манньыйаргыт буолуо диэтэхпинэ, олох сыыспаппын. Онон дьэ бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ эһиги тапталгыт саамай-саамай дьэ этэргэ дылы биэһэн сыл диэн уопсайынан киһи олоҕор наар орто олук курдуктар да. Онон дьэ тапталгыт иккис олугар үктэммиккитинэн биһиги бука бары ааппытыт ааппытыттан итиитик истиҥник сүрэхпититтэн эҕэрдэлээн тураммыт биһиги эһигини иккистээн ыал гынабыт. Онон дьэ эдэр Ыстапаановтар дьиэ кэргэттэрэ бу улуус кыһыл көмүс кинигэтигэр 297 нүөмэринэн кэргэннии буолуу докумуонугар илии баттаары тураҕыт. Бу кинигэ 94 сылтан үтүө үгэс буолбута. Биһиги ол аата 297 ыал, ол аата этэргэ дылы 300 ыал кэриҥэ бу кинигэҕэ киирэ сылдьаллар. Бу хаһыс даҕаны кинигэ, алтыс да сэттис да кинигэ. Онон дьэ бу кинигэҕэ билигин этэргэ дылы илии баттыаххыт иннинэ биһиги эдэр ыаллары ыал гынарбытыгар ыйытар ыйытыыбытын эмиэ биэрэбит. Аан бастаан маннык ыйытыыны уолтан ыйытар баҕайыта. Дьэ, Владимир Матвеевич, эн холоонноох доҕоргун, тапталлаах киһигин Светлана Матвеевналыын, өссө Светлана Афанасьевналыын өссө даҕаны инникитин бииргэ олорон этиспэккэ, эйэлээхтик олоруом диэн тылгын биэрэн тураҥҥын илии баттыырга бэлэммин дуо? Бэлэммин. Бэлэммин диэтэ. Владимир Матвеевич, бэлэммин. Светлана Афанасьевна, Дьэ, этэргэ дылы биэһин сыл бииргэ олорон кэлбит саамай-саамай чугас киһигин Владимир Матвеевиһы кытта өссө даҕаны салҕыы биир дьиэ кэргэн буолан, оҕолорбутун сиэннэрбитин көрөн, кинилэргэ күүс-көмө буолан олорорго тылбын биэрэбин диэн этэҕин дуо? Биэрэбин. Биэрэбин диэтэ. Ити курдук Степановтар дьиэ кэргэттэригэр олох иккис Туох диэххэ сөбүй? Халҕыыта буоллун, эһиэхэ олоххут иккистээн тыыннанан киирдин, ити эппит тылгытын биһиги итэҕэйбэппит, илии баттатабыт ону. Аан бастакыннан антуран илии баттыырга кыыс илии баттыыр. Онон дьэ Светлана Афанасьевна ити эппит тылгын бигэргэтэҥҥин, наһаа үчүгэйдик мин ылбыт сиргэр Ытыс таһынан диэри. Светлана Афанасьевна илии баттаата. Аны билигин Владимир Матвеевны ыҥырабын. Уонна дьэ идэрбит сылгын эмиэ бигэргэт диэммит манна илии баттыырга көрдөһөбүт. Дьэ, Ыстапаановтар иккиэн эрилитэн илии баттаан кэбистилэр. Сунтаар улууһун кыһыл көмүс кинигэ Эһиги үтүө аакка 297 нүөмэринэн регистрацияланна диэн үөрүүлээх быһыыга-майгыга биллэрэрбин көҥүллэр. Дьиэ кэргэттэргэ биир сыл бииргэ олорбут ыаллар. сылларга Саха Өрөспүүбүлүкэтин Бырабыыталыстыбатын Аахсатын управлениета олохтообут дьиэ кэргэн килбиэнэ диэн бэлиэни эһиэхэ туттарабыт. Бу свидетельстволаах, бу бэлиэннэн бэлиэтэммиккит туһунан, бу бэлиэ эһиги оҕолоргутугар, сиэннэргитигэр, кинилэр эһиги олоххутун батыһан эмиэ уһун үйэлээх дьиэ кэргэннээх буоллуннар диэн туран, ол дьиэ кэргэн килбиэнэ ону кэрэһилээтин диэн эһиэхэ туттарабыт. Сааһырдыбыт, кырыйдыбыт диэбэккэ, күннээҕи кыһалҕаларын бэйэлэрэ быһаарынан, астарын-таҥастарын дьаһанан, сөбүлүүр хаһыаттарын атыылаһан, үүнэр күнтэн туох эрэ сонуну, саҥаны биллэрбит диэн олорор үтүө холобурга сылдьар, үлэни өрө туппут, нэһилиэкпит убаастанар ыалларын эҕэрдэлии кэллэ улуус дьаһалтатын социальнай хайысхаҕа баһылык солбуйааччыта Гаврил Михайлович Еремеев. Тыллаах Владимир Матвеевич, Светлана Афанасьевна уонна бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһин кэлбит ыалдьыттар. Эһини барыгытын улууспут аҕа баһылыгын Анатолий Васильевич Григорьев уонна улууспут дьонун-сэргэтин аатыттан эһиги бу бүгүҥҥү үөрүүлээх көмүс кыбай баҕатынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Бу Геоныл бииргэ олоруу диэн бу кырдьык киһи бэйэбэтигэр өйдөһөн, убансан уонна оҕолору иитэн атахтара туруоран, сиэннэри көрөн, ото дьэ дьонно үчүгэй кэми олоро сылдьаҕыт. Өссө даҕаны бу илии баттаатыгыт, өссө даҕаны үчүгэй буолуохпут диэн. Онон үһүс сааскытыгар дылы маннык тутуспутунан оҕолорбут, сиэннэргит, хос сиэннэргит тапталларыгар уйдарыгыт өссө даҕаны бэйэҕит хаһаайыстыбатын көрөн-истэн олороргутугар баҕарабын. Уонна манна итини этэн туран биһиги Сахабыт сирин Ил Дарханын эйиэхэ анаан ыыппыт эҕэрдэ суругун туттарарбыт көҥүллээх. Ону таһынан биһиги улууспут аҕа баһылыгын эҕэрдэ суругун эмиэ эйиэхэ туттарарбын уонна бу көмөлүөк фирматтан ото дьэ бэйэт иһит хомус сакаастаан ыларгытыгар диэн бу сертификат туттарабыт. Бу манна бэйэҕит ааккытын оруйуоххут өһөр, оҕолоргутун да аакка уруйуоххут өһөр, дьонон улууспут аҕабалыгар доругата сертификатын туттарбыт. Убаастабыллаах Светлана Афанасьевна, Владимир Матвеевич. Эһиги олорон кэлбит... Этэн туран өссө баҕарыам этэ Элгээйигэ куруук маннык тэрээһиннэр буола турдуннар диэн. Уонна өссө төгүл эһиэхэ итиини үрдүк-үрдүк өрөкүүрүүлээх өссө инники диэки ханааларгыт өссө туола табылла турдуннар уонна дьолу соргуну баарын. Убаастабыллаах Светлана Афанасьевна, Владимир Матвеевич, эһиги олорон кэлбит олоххут кэлэр ыччакка кэскили түстүүр кэрэ холобурунан буолар. Ыалдьыт диэни билиммэккэ, амарах сүрэххит сылааһа куруутун үөрүүнэн сыдьаайдын. Аймах, билэ дьонноргут, оҕолоргут, сиэннэргит ситиһиилэринэн, ытыктабылларынан үйэҕит уһаатын, дьол, сорго эрэ тосхойдун диэн туран, эһигини эҕэрдэлиир Элгээйи нэһилиэгин дьаһалтатын аатыттан Олег Августинович Попов. Үтүө күнүнэн күндү бу дьоро күҥҥэ мустубут ыалдьыттар Владимир Матвеевич, Светлана Афанасьевна буруйдаах дьоннор ото дьэ бүгүн дьоро күн диэххэ наада. Ол курдук ото дьэ бу көмүс сыбаайба диэн олох үйэҕэ биирдэ кэлэр. Биһиги маннык мероприятиены Хилаев почти оҥоробут быһыылаахпыт да. Николай Николаевич Хилаев. Аха, онон дьэ итеппиттэрин курдук аһары үчүгэй. Маннык ыаллар элбии турдуннар диэн биһи баҕалаахпыт. Эдэрчи оҕустуннар биһи эмиэ онно дьулуһаатыыбыт. Ол курдук биһи түөрт буолан эрэр быһыылаах. Онон дьэ курдук инник туохха дьулуһан эһиги премьергитин тутуһаатыыбыт эдэр оҕосчоддор онон дьэ эһи маннык Элгээйи нэһилиэгэр үчүгэй холобурдар көрдөрө дьаат бу учуобатык дигинэн ютубка бара туруохтаата эти уоппуппар аҕаалан кыра оҕус заминка буолла даҕаны кыргыттар быһааран кынан уже мероприятие бириэмэтэ баран эрэр. Онон дьэ бу нэһилиэк баһылыгын аатыттан эһиэхэ эҕэрдэ суругу уонна бу кыра сертификат буотах дьиҥнээх көмүлүөк сувениры туттарар. Эр дьоллоох буолуҥ, дьоруой буолуҥ, иэннэргит оҕолоргут дьэ мичээрдэринэн үөрэ-көтө сылдьыҥ, иэн диэн баар эбит, той үчүгэй аймахтар. Эҕэрдэлииргэ тыл бэриллэр Элгээйи орто оскуолатын директорыгар Софья Васильевнаҕа баһаалыста. Постоллаах Светлана Афанасьевна, Владимир Дмитриевич, бу бүгүҥҥү үрдээх долгутуулаах, киһиэхэ эрэ тиксибэт бу бион бииргэ олорбуккутун бэлиэтин үөрүүлээх дьоллоох күнүтүнэн Элгээйи оскуолатын аатыттан улахан коллективпыт аатыттан эһигини үрдээҕин үөрэн, долгуйан тураммыт эҕэрдэлиибит уонна биһиги бүгүҥҥү күҥҥэ Светлана Афанасьевна биһиэхэ өр сылларга үлэлээн үрдээх киһилээхтик, таһаарыылаахтык үлэлээбитин бэлиэтиэхпитин баҕарабыт. Ол курдук Светлана Афанасьевна туох эрэ ураты кистэлэҥнээх этэ, туох эрэ методикалаах этэ, оҕолору наһаа түргэнник аахтарарга үөрэтэрдэ. Олох киниэхэ кэлбит оҕо аҕыйах баҕайы кэм нэдиэлэ биир ый бэлэмнииллэрэ токон уже нэдиэлэннэн оҕолор ааҕан киирэн бараллар этэ. Онтукпат да ону ханыыбыт биһиги уонна наһаа махтана ханыыбыт. Итини диэн этэн туран бүгүн мүкүн эһиэхэ өссө да өр сылларга өйдөбүлгэ хааллын, доруобай буолуҥ, оҕолоргут, сиэннэргит бар доруобай буолуннар диэн туран оскуола коллективын аатыттан эҕэрдэбитин уонна Светлана Афанасьевнаны, Владимир Матвеевиһы эҕэрдэлии кэллэ. Нэһилиэк бастыҥ түөлбэтэ Анна Серафимовна, баһаалыста, Хараргээн түөлбэтэ. Бу үөрүүлээх күммүтүнэн итиитик истиҥник биһи чугастыы ыалларбытын Степановтар дьиэ кэргэттэрин Хара Элгээн түөлбэ олохтоохторун аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит уонна баҕарабыт доруобуйаны, оҕолоргут, сиэннэргит тапталларынан өссө да угуттанан, өссө да элбэх үөрүүлээх күннэр буола турдуннар, үксүү туннар диэн баҕаран туран кыра сэмэбин. Тапталлаах нэһилиэкпит чэчирии сайдыытын кытары дьылҕаларын бигэтик ситимнээбит нэһилиэнньэ олоҕо-дьаһаҕа уйгута тупсарыгар киллэрбит сүҥкэн кылааттарынан, бэриниилээх чиэһинэй үлэлэринэн тус холобур буолар юбилярдарбытын өссө төгүл итиитик истиҥник дохсун ытыспыт тыаһынан эҕэрдэлээн биэриэҕэ. Күнүн ааспытын кылбаччы умнуохха бу киэһэ кустуктаах сааскыбыт кыталык кыылларын ыҥырыктаан ылыахха бу киэһэ диэн туран Светлана Афанасьевнаны уонна Владимир Матвеевиһы Алаас ансамбль ырыаннан эҕэрдэлиир. Алаас ансамбллар дьэ күндү дьоммутун сэлэлии турабыт, дьоммутун ортотугар киллэриэххэйин. Театр тоҕото икки буо итинник. Уонна Афанасьевна ыллаһар. Бүтэк иккиэн буо итинник уонна дьэ эҕэрдэбитин аныыбыт. Хардах самыры элэппэтэ эйигин, эгэлгэлэ олоҕун кэлэппэтэ бар дьонун, эрчим сүрэх эйигин эбэлгэ сырыта, өссө үүнэр сылларгын ыҥырынан кынаттаан. Дьылҕа күндү бэлэҕэр суланан, күн бүгүн Светланалаах Владимир илии-илииттэн ылсан, сиэттиһэн, хаама сылдьаллара кэрэхсэллээх көстүү. Инникитин да кинилэр олохторун оһуора чэчирии сайда турдун. Горько! Олонтон йоһунну гирэҥҥин Илибин ыксары туппуккун Аттабын саныыбын эйигин Ардыгар түһэммин көрөбүн Соҕотох эйиэхэ ыллыыбын Соҕотох эйигин таптыыбын.